Ffec-Away sy'n cael dy sylw di. Mae what ti siwr wedi sylw mwy na neb bod y biliau bwyd wedi mynd lan. Achos mae'n wir dweud bod y bwyd mae'n mynd yn ddrud nawr. Mae'n lan bob wythnos. So, na beth yn mynd i baratoi, Mari? Mae yn arferiad i gael curry ar y Swener, a mae'n lle bod yn ddrud iawn i brynu y pryd parod. So, beth am y Ffec-Away yma ar gyfer pryd nos Wener? Pam rai? Dwi'n baratoi eich hunan. Reit, nawr, so mae'n rhwydd iawn i baratoi, bod yna dipyn o cynhwysion, ond mae'n wir dweud, byddwch chi wedi brynu nhw, i chi ddim yn mynd i ddefnyddio un pot o twmeric yn hwn. So, mae'n mynd i fynd ymhell iawn, ynddo fe. So'r cam cyntaf, i roi chydig bach o olew y llysiau yn y badell ffrio. Mae eisiau tua 2 llon llyfwrdd o hwnna, mewn padell ffrio drom iawn, fel bod y dal yn gwres, a bod e'n ychwanegu digon o wres wedyn mwyn ffrio y cnwysyn cyntaf, sef yr winwns. So fan hyn, mae da fi winwnsyn wedi cael ei falu. So mae eisiau torri fe bod e ddim yn rhy fan, ond bod chi'n gweld y tymeidiau wedyn yn y curry. Achos wrth gwrs mae'n mynd lleihau yn y broses o goginio. A mae hwn yn dip bach da iawn pan chi yn ffrio winwns adre, mwyn cyflymu y broses o'r winwns i garmeleiddio, dwi bob amser yn ychwanegu llon llwy de o siwgr i fewn gyda'r winwns. Siwgr? Chi wedi clywed yn iawn, dim halen, ond siwgr? Siwgr, Mari. Fwy caramel, ie? Wel, odi mae'n helpu'r blas, hefyd mae'n helpu'r lliw, a hefyd mae'n cyflymu y broses yma o'r winwns i garmeleiddio. Achos pan chi yn neud curry, chi eisiau dyfnder i'r blas yma. Chi eisiau lliw ar yr winwns, so araf iawn i'w ffrio yr winwns. Ti'n be, fi'n aml yn rhoi'r gres lan, mynd am dyn ôl a wedyn mynd i browno. Dwi'n mynd credu gallai fynd trwy'r cam yna i chi heddi, achos mae hwn yn mynd i gymeru ti ar o... Diffyg amser. Felly, beth sy'n nesaf nawr te? Ben y winwns sy'n ni'n... Reit, nawr te, Mari. Meddwl mlaen. Peth nesaf, mae da fi 4 yfron cywiar wedi cael ei dorri mewn i stribedi, a mae'n bwysig bod ni'n ychwanegu blas, so digon o bupur di ynghyd, a nawr mae'r halen yn cael ei ychwanegu i'r cig. Achos mae y cywiar yn llifo bach yn ddiflas, so mae eisiau ychwanegu chydig bach o'r pupur a halen yna, a os mae yna ddigon o sbeis i ddilyn. Gwych. Reit, so mae hwnna nawr yn mewn at y winwns. So, falle, ydych chi'n paratoi hwn adre eto, byddech chi'n ffrio hanner y cig ar y tro, achos mae yna berig fan hyn nawr i'r gymysgedd i stemio yn lle ffrio. So, mae'r gwres yn uchel iawn, fel bod ni yn ffrio yr winwns a'r cig. Reit, tra bod hwnna'n ffrio, dwi'n mynd i baratoi bara cyflym i chi, achos mae na'n bred yn llyfr yn ddrud iawn i brynu, ond maen nhw'n rhad iawn ac yn syml iawn i baratoi adre. So'r cynhwysyn yw dim blawd arferol ar gyfer creu bara, sef blawd cry. Dwi'n mynd i ychwanegu y blawd hunan godi, ynghyd â hadau, achos i chi yn cael yr hadau bach yma mewn bara nan. Mae gyda ni llon llwy fwrdd o hadau winwns di. Neu maen nhw'n cael ei adnabod fel Nigella seeds, os chi'n darllen yr pecyn, yr pot fyddech chi'n ei brynu. A yng nghanol y sbeis mae gyd, os mae gyda fi cynhwysyn Cymreig, sef y iogwrt groegaidd dull organig yma. A dwi jyst yn mynd i gymysgu hwn, a does dim burym yn y bara. Mae'r blawd yn mynd i adweithio gyda'r asid yn y iogwrt i greu'r swigod bach yma i ddatblygu ar y wyneb. Rai weid, fi'n gwneud curry a fi siw bod nifer o'n chi. Fi siw bod ti wedi cwcan curry dinan, siwr o fod, Alun? Do, yn y goffennol. Ond beth wedi gwneud bara cyflym, bara nan, fe rai weid? Bara nain, da ni'n gael. O, neis. Na, jyst bod o'n cyfeithi. Helo, Judy. So mae hwn yn dod at ei gilydd i greu'r tos meddal yma. A dyna fe, mae hwnna yn barod. Right. So chydig bach o flawd wedyn ar y bwrdd, achos mae hwn yn gallu bod yn ludog iawn. A wrth yn ochr i fan hyn, mae da fi gradell yn cynhesu. So gallech chi ddefnyddio rholbren, ond mwyn dod â siap a ddelwedd cywir y bara yma, dim ond i wasgu a osod wedyn ar y gradell. A na beth sy'n neis ar take-aways yw'r treats bach ychwanegol yma, ynddo fe? A sy'n ni'n dychmygu, mae'r un yma yn fwy achus na sydd ti'n cael mewn bwyty Indiaidd. Yn bendant. Mae'n tueddu roi bach o bopeth mewn, ynddo fe? Does dim raseiddiau, does dim ychwanegiadau, mae'n gyd yn bir iawn. Dim ond iogwrt organig a blawd, a dyna'n gwybod beth yw'r cynhwysion eraill. Reit, so ni'n mynd nôl nawr tra bod hwnna'n ffrio at y sbeis. Fydde fi llon plat fan hyn, llon plat parlwr o wahanol fathau o spices. So, mynd i ddechrau gyda llon llwy de o cumin. Wedyn, ti bach yn gallu arogli rhain ata? Llon llwy de o bowdwr curry mwyn. Os chi'n licio mwy o sbeis, mwy o wres, wel, ydych chi ychwanegu mwy. Wedyn, mae da fi yr un llachar yma, llon llwy de o twmeric. Hwna sy'n rhoi'r lliw i'r curry. Watchwch ar y dillad, boes. Mae'n rwydd yn y mas. Fan hyn, mae gyda ni hadau cumin, neu gallech chi ychwanegu hadau coriander.
Gwych. A dwi'n meddwl bod y cyfan na, eblaw am 1 llwy de o cloves, y powdwr. Ond mae'n thebyg os ych chi yn gwca, neud y pethau fel hyn, mae pethau yma gyda chi'n getre beth bynnag, ynddo fe? Felly mae'n gret i ail ddefnyddio nhw a... A maen nhw'n mynd i bara'n dda iawn yn Ydyn. wrth. Ie, am hydoedd. Reit, so jyst dod o hwnna at ei gilydd, ynghyd a chydig bach o flawd. Mae blawd na rhywle. Blawd, gofyn fan hyn. Reit. Mae'r blawd, wrth gwrs, yn mynd i drwchu y saws. So ti ar y llon llwy fwrdd o flawd, a'r hylif yw y stoc cywiar. So ti ar ryw 350 ml o stoc cywiar. O'n i'n sôn am y dechrau, sori, o ran y cost na'r den, amlwg bod ti'n arbed arian wrth fynd i'r take-away. Faint wyt ti'n rhagweld bod hwn yn costio? Faint fath e gostio i ti? Bydden ni'n meddwl nawr, a gyfer, dwi'n baratoi curry a gyfer 4 person, so bydden ni'n rhagweld bydden costio ti ar 70 cinog y pen. A ti'n siarad am faint fydde pris yn y take-away? Wel, i 4, sori, 60 pence y bysa, siwr o fod. Ie, byddet yn bendant. So mae yna wahaniaeth. Ie, a mae'r bara'n rhad iawn. Mae'r bara'n gweithio mas yn tua 5 cinog yr darn bara. Ti'n ma beth? Mae'n neis. Syfrdanol y mathemateg fyna, mae'n amlwg i bawb, Yndi. dwi? Rhad iawn i baratoi adre. Chi'n gweld y golwg eiraidd braf. Reit, mae hwnna'n ffrwtian wedyn am 5 munud. A wedyn fyddech chi'n ychwanegu y pupur coch. Mae'r pupur coch mewn mewn 5 munud. Wedyn, ar ôl 20 munud, mae'n dechrau llyhau a tiwhau ynghyd a'r pickle mango. Mae hwnna mewn. A er mwyn arbed arian, da ni'n ychwanegu gweddill pot o iogwrt i'r curry. Gwych. I ni wedi mynd amdani, i ni wedi meddwl am y bola. Do, dwi wedi blasu barod. Bendigedig, Gareth.